1430 chini mwtai kotor Baba Goria chini hayungo phai sokphaimani. Swkang jora no chini sara hayungo biyara kirima swksa phaimani bang. Belai khe chwng chini mwtai kotor Baba Goria no puja khaiyani bagwi khub chetona tei uansukma bisingtwi chwng puja ma khailaikha. Puja khailima bisingno chwng chini mwtai kotor Baba Goria no jai jai khe chwng puja khailaikha. Ar jodi o thangnai bisirokni hai khe chwng taklai mwtai kotor Baba Goria no hom hom dodok khe joto Jamatia hodani kwsa tei hasteni joto jati kwrwi pati kwrwi khe jotono pahari Bangali omo hai khe chwng puja khailai tongmani, kintu taklai sombhob wngya. Corona solonai jar biyara phaimani bagwi. Ani bagwi hayungni Pradhan Mantri sakhlaimani no chwng manwi cholimani loge loge chini mwtai kotor Baba Goria no chwng jai jai khe, teibo lockdown tongmani bising phano chwng borok gathering wngya khaiwi chwng jotono kirima swngsa biyarno katei samung tanglai chwng Baba Goria no jai jai khe chwng taklai puja pairwlaikha. Hingke sir, lockdown to tabok to cholai ni tongkho, boni twi le kok kwcharmung nini bahai tong? Lockdown bo cholai tongkho thik, tobe chini ang aide phano ma saka chini mwtai kotor Baba Goria bachamani loge loge bo twlwk twlwk khaiwi o biyara oboisoi ni kosoi thangnai, karon chwng jotono taklai bisio biyara hamyano beserwi hoja sidi, swkangmai paija sidi, joto mwtai kotor Baba Goria thani no chwng sejegwi taklai puja khailaima bisingtwi ang asa khaio chini tabok corona virus je solonai jat twlwk twlwk khai oboisoi komwi thangnai. Bo kisa chebang hakheno chwng mwtai kotor Baba Goria. Taklai emon ekta corona virus sara biswo prithibi o no phaimani bagwi chini oro bo corona virus no chetona ni bising, discipline ni bisingo rokha khaini bagwi chwng omo hai khe khaikha. Chwng distance no bojai narwgwi jekhane chini porompora khaini bata yokya. Chini ha hoda chini bwsarok jotono manusik gwnang. Aphano chwng ma sakhlai ha hoda salai. Kom songkhok orthat je samung nangnai chini pujari rok kwbangmani tongo, aphano chini pujari mwtai no jara swibar tongnai, ker kwthar kwbwi no twi tongnai rok. Borokno sano chwng simaboddo ni bisingo kom songkha no twi no chwng puja khaini bagwi ma sala khlai laikha. Hakheno tabuk 7 din chini puja cholimani bisingtwi tini paijalaikha. Santipurno bhabe no pailaijakha. Hakhe tini chini paithak chini Baba Goria no chwng bisorjon khai tini chini pailaimani. Hingkhe asa khai chini bwsarok jara taklai boli khaini hinmani suknarok, bono chwng saklaima rwkha. Khali o obosoi chini biyara katenai khali jotono nogo nogo nirok puja khai uansugwi khulumsawi mwtai kwrwng tongbai jasidi khali tang tang khe biyara kwrwi wngkha wngkla khali khali nirokno boli ma tongbai jasina. Omo khe chini saklaimani bisingtwi jotono chini Jamatia ha hoda bwsarok chini saklaimungno chini ha hoda okra je saklai rwmani no jotono manwi cholima bai chini bwsa hoda bwsarokno chwng hambai ma yapharjak.